Eeloleval ööl on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub loode ja läänetuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada hoovihma. Puhub loode ja läänetuul 4-8, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-9 kraadi. Pühapäeva öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub valdavalt läänekaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Pühapäeva päeval vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur 0-2 kraadi. Esmaspäeva päeval vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja õhutemperatuur on 6-8 kraadi.